Nyob zoo ib tsoom tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav los piav zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Xws li zaj dab neeg kuv yuav tham tam sim no yog muaj lub npe hais tias mus khawb teb yeeb khawb tau pab hu dab ntxaug, thiaj li tuag tag ib tse. Tij no sawv daws sib cog mloog tau zaj dab neeg ntawm no. Noj qab nyob zoo tsoom mloog sawv daws, xws li hnub no kuv yuav los piav zaj dab neeg rau peb mloog. Ua ntej xws li no nyob rau xyoo 2002 2003 ntawd ces txawm muaj ib niam txiv ua teb yeeb rau nram thaj teb ces ua teb yeeb ua ua teb yeeb ces mus khawb khawb teb ces mus khawb tau ib lub pov haum. Tus niam khawb sab tod, tus txiv khawb sab tom no ces khawb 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 ib chim ces cia pom ci ci tau au. Tus niam tias, Koj txiv, qhov no yog dab tsi? Tus txiv teb tias, Koj niam, koj yog pov haum lub sab. Ces khawb pom lub pob zeb ci ci tas zog nyob ntawd li ces, Npaj no tau pov haum lauj koj niam lauj. Ces leej txiv hais li ntawd ces cia tus niam, Puas zoo yuav koj txiv? Tej ko xwb puas zoo yuav, zoo yuav tias yuav tsis zoo yuav tias kav liam mas, tej ko xwb yog zoo yuav tias txhob yuav. Tus txiv tias, Tsis ua cas li koj niam, qhov no ces yog yus hmoov yus thiaj pom. No ces ob tug muab nqa los tsev, muab nqa los tsev ces muab nqa los siv ces nyob tau tsis ntev tom qab no xwb ces leej niam txawm pib coj khaub ncaws lawm na. Pib coj khaub ncaws ces tus niam, tus txiv ho npau suav, npau suav tias pom muaj ib co neeg txawv txawv li tuaj ces tus txiv ho tuaj npau suav rau leej txiv ces leej txiv npau suav pom muaj ib co neeg txawv txawv tuaj ces cov neeg ntawd mas xyov yog neeg dab tsi tsis paub li, hnav khaub ncaws tsis zoo li peb Hmoob hnav li, xyov hnav khaub ncaws dab tsi ntawd ces tuaj npau suav rau leej txiv tias leej txiv thiab leej niam nkawd mus ua teb ces ob tug tau muab lawv ib lub lauj kaub los lawm, es kom xa rov qab rau lawv. Ces leej txiv hais tias, Wb ua teb ntawm no wb tsuas yog tuaj ua teb ua yeeb xwb, wb tsis tau khaws nej li lauj kaub. Ces tus dab ntxaug uas los ua npau suav rau leej txiv ces hais tias, Neb muab lawm xwb xwb li, neb yeej muab peb lub lauj kaub los mus lawm xwb, kom neb cia li xa xwb, yog neb tsis xa ces peb tsis zoo siab rau neb li no. Ces leej txiv tias, Wb tsis tau muab nej li lauj kaub li. Hais npaum cas los hais wb tsis tau muab nej li lauj kaub li, ua mov no ces wb muab wb li xwb, tsis tau muab nej li li. Hais rau tus dab ntxaug hais tias, Hais no rau neb xwb, yog tias neb kam xa ces xa, neb tsis kam xa ces yog ntev ces peb yuav nqis. Ces leej txiv tsim dheev los ua kaj ntug lauj, cas npau suav txawv tag npaum li. Leej txiv tham rau leej niam, Leej niam, koj niam, nag hmo cas kuv lam ua zaj npau suav pom muaj ib co neeg txawv tuaj kom wb nqa lawv lub lauj kaub ces wb xa lawv lub lauj kaub rov qab rau lawv no koj niam. Ua li koj puas tau muaj lawv lub lauj kaub? Leej niam tias, Koj txiv, lam tau na, kuv ua mov wb noj ua zaub noj wb muab wb li xwb na, tej no wb tsis muaj neeg na, wb qiv lawv lauj kaub li cas no? Ces leej txiv, Ua tiag koj niam, tej no twb tsis muaj neeg li, tej no cas lam muaj neeg tau npau suav rau kuv tias wb qiv lawv lauj kaub no ne. No ces ob niam txiv Hmoob ntawd kuj tsis paub li thiab. Ces tau tsis ntev lub sij hawm tau ntshe muaj xya yim hnub tom qab no xwb ces tus niam pib coj khaub ncaws na. Tus niam pib coj khaub ncaws ces thaum coj tus coj yam li sawv daws coj khaub ncaws xwb, kov mus kov tuaj ntev mus ntev tuaj ces coj khaub ncaws ces tag raws li peb plaub hnub nres khaub ncaws tu lawm ntawm no ces coj khaub ncaws ces npaj pw txwm coj tau xya yim hnub ib as thiv lauj. Npaj no ces tab sis kuj tsis paub li thiab, ces ua ua mus ua los ces tus niam yuag zus yuag zus yuag zus yuag zus ces tus txiv ntshai lauj, tus txiv thiab tus niam cia li khiav los tsev ces Los txog pem tsev ces kom muaj ib tug txiv txawj txawj neeb ces kom txiv ua neeb saib ces txiv ua neeb saib ces ub, ces tus txiv ntawd Hmoob ua neeb saib ces, ua neeb saib ces ub, ua neeb nqis ces ub, hais rau tus leej txiv tias, Ub, kwv na, koj tus poj niam neb mas neb mus ua liaj ua teb ua qav noom mas ntshe neb tau muab tau lawv yam khoom dab tsi lawm xwb. Tus niam thiab tus niam txiv Hmoob ntawd kuj tsis qhia thiab ces, Ub, lam na hlob na, wb lam tau muab, wb lam pom dab tsi na, wb ua teb los wb tsuas ua teb ua ub no txiam xwm xwb, wb tsis pom yam dab tsi yuav txawv txav li thiab. Ob niam txiv Hmoob tsis paub tias yog lub paj haum ntawd ces ob niam txiv Hmoob tsis qhia thiab ces, Nyiaj tsis txhawj, yog tias zoo lawm no ces neb tau muab lawv yam khoom ces xa rau lawv xwb, yog neb tsis xa ces nim no tsis paub no ces tus niam ntxim hlub ntxim tsis zoo lauj, ntxim hlub ntxim mob ntxim hlub ntxim mob zuj zus tuaj xwb lauj. Npaj no ces tus txiv ua no ces tus niam yuag yuag daj ntses na, ces tus niam yuag yuag tag kev lawm. Thaum no tus leej txiv pib txhawj lawm, leej txiv tias, Ob, koj niam, cas koj yuav mob tsis zoo li koj li, tsis muaj hnub zoo li, yuav ua cas ne? No ces leej niam tias, Ab, koj txiv, kuv niaj hnub niaj hnub mob no xwb, tsis muaj hnub zoo li ces xyov kuv yuav ciaj los yuav tuag li os koj txiv. No ces tus niam cia li nchuav cev ces nchuav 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 ib plag ib plag ib plag ntshav li na thaum no. Nchuav ib plag ib plag ntshav li ces leej txiv mus thov tus twg ua los tus twg ua coj neeb kaum rawv los hais tias yog tim ob niam txiv ntawd khaws tau wb yam dab tsi los lawm xwb no ces ob tug kuj tsis qhia tias khaws tau tsi thiab ces hmo no ces coj neeb kaum rawv los hais tias tim qhov ntawd ho ua dab tsi los tim qhov ntawd li ces ua no tau ib lub hlis ces tus niam tuag kiag lawm. Ces thaum ntawd mas ob tug twb muaj peb tug me nyuam lawm. Ces tus niam tuag kiag ces pib nkaus tus me tub hlob lauj, ces tus tub hlob ces rov quav ntshav li rov quav ntshav thiab ces ua cuaj neeb kaum rawv mus txog twg los hais tias tim ob tug khaws tau wb yam dab tsi los lawm xwb no los tus txiv yeej tsis kam lees yeej tsis kam qhia lawm. Thaum ntawd tus txiv yeej tsis kam qhia li na thaum ntawd na. Tus txiv yeej tsis kam qhia li ces ua mus ua tuaj ces tus me tub rov quav ntshav thiab xwb ces tau xya yim hnub ces tuag kiag tus me nyuam tub thiab lauj. Ob tug yau ces pib nkaus tus nrab lawm ces tus nrab ces qhov ntswg los ntshav lauj, qhov ntswg los ntshav ces los los ntshav ces cuaj neeb kaum rawv los ces tias ob niam txiv khaws tau yam dab tsi los lawm xwb no ces npaj no ces nyuaj lauj ces leej txiv Ua no ces tus tub nrab ces tuag kiag thiab lauj. Ces npaj no ces leej txiv ntshai ces leej txiv tsis pom qab cas li lauj, zaum no los kwv tij los kwv tij tsis pab li ces tsis pom qab li cas li ces mus thov niag txiv ntxawm nyob puag tim lawv lub zos ces mus txog tid ces, Txiv ntxawm, ua cas kuv poj niam los nchuav cev tuag, kuv tus me tub los rov quav ntshav tuag, kuv tus tub nrab los ntshav ntswg tuag xwb, vim li cas tiag koj sim saib seb. Ces tus txiv Hmoob los los ntawd saib ces ub, ua neeb saib ces ub, me tub, koj poj niam neb mas mus khaws tau dab ntxaug lawm na, mus khaws tau dab ntxaug lawm na. Ces seb neb khaws tau dab tsi ces neb yeej mus muab pov tseg, neb yeej mus xa rov qab xwb. Ces tus txiv tias, Tus txiv, wb kuj khaws tau dab tsi thiab, tab sis khaws tau ib lub pov haum ci ci li xwb. Yawm txiv Hmoob tias, Qhov koj ntawd lauj me tub, qhov koj ntawd lauj, qhov kws koj poj niam los tuag, koj tus tub nrab los tuag, koj tus tub, tshuav koj thiab koj tus ntxhais yau xwb ces neb yeej meem muab pov tseg na. Ces tus txiv tsis tseev li na, tej no tsis yog tsis tim no ces tus txiv tsis kam pov tseg li ces tus txiv cia li muab khaws cia lawm xwb ces tus txiv muab khaws cia tau peb hnub xwb ces tus txiv pib los nrhav ntswg na. Tus txiv los nrhav ntswg ces los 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 ib hnub zov ib hnub ntxaug, zov ib hnub daj, zov ib hnub daj, los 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 tau peb plaub hnub ces tus txiv tuag kiag thiab lauj. Ces txaus ntshai na, dab neeg no tsis tshua tau thiab tham tsis tau tag, tab sis tham li no sawv daws tau mloog. Es txuam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav npaj siab mloog dua lwm zaj. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sawv daws mloog los txog txij no thiab tsis muaj dab tsi sawv daws tso, tsuas yog muab lo lus sawv daws tso nyob rau saum xwb. Sawv daws pab tiv tam pab share mus, kuv yuav tham ntau ntau zaj rau hauv no kom peb tau mloog lawm yav tom ntej. Kom sawv daws pab caum kuv tus YouTube thiab ua tsaug ntau.